Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Удмуртиысь Кун Кенеш Киров улослэн кат кылдытъясь ёзэныз парламентъёс куспын валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Глазовын элькунысь Кун Кенешлэн нуналэз радын. Удмуртилэн но Киров улослэн парламентъёссы куспын валче ужан сярысь азьвылэз тупанкыл 2009-тӥ арын юнматэмын вал. Аръёс ортчемъя солэн куд-ог люкетъёсыз вужмизы. Кун Кенешлэн регламентэзъя тупанкылэ воштонъёс пыртыны луымтэен выль ужкагаз кутӥзы. Нош документлэн кулэлыкез бадӟым. Важно принять закон, но самое важное — это этот законопроект, этот закон сверить как с избирателями, так и с близлежащими регионами. А как он будет действовать? Самое-то главное, чтобы он нашёл применение и был, как мы говорим, приземлён и воспринят нашими избирателями адекватно. Малы кулэ, шуом, эшшо одӥг велосипед лэсьтыны на, куке со лэсьтэмын ни. Маке ӟечез вань соослэн, маке ӟечез вань асьмелэн, и, наверно, кыӵе ке воштонъёс пыртомы катъёсы, кудъёсыз кутэмын асьме элькунын. Парламентъёсысь депутатъёс нимаз комиссиосын ужазы. Со понна вазен ик кык улосъёсты ик сюлмаськытӥсь куд-ог ужпумъёсъя дасяськыны ӵектэмын вал. Йӧскалык политикая, кышкыттэмлыкъя, регламентъя но Кун Кенешлэсь ужзэ радъянъя комиссиын, кылсярысь, калыклэн катрадлыкез утёнэ пыриськонэз сярысь вераськон мынӥз. Туннэ шаерамы 32 калык дружинаос лыдъясько, со 500-лэсь трос адямиез огазея. Но Киров улос та ласянь адӟем карымон ужа, отын калык дружинаосы пыриськисьёс 10 поллы тросгес. Кык улосъёсты ик сюлмаськыто сюресъёслэн ӟечлыксы. Соин герӟаськем ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы бюджетъя комиссиын. Депутатъёс сюресъёсъя фондэз кылдытонэ воштонъёс пыртон сярысь кенешизы. Угось али кутӥськись радлыкъя каръёслы сюресъёсты тупатъянлы туж ичи коньдон висъяське. Воштонъёс пыртон сярысь вераськизы курыт юонъёсын вузкарон сярысь катэ но. Кутэмын ни асьме элькунын катъёс, ограничивать карисьёсыз, кудъёсыз вот туннэ, шуом, последний звонокын вузаны уг яра, 1 июне вузаны уг яра, но 1 сентябре вузаны уг яра. Ну, наверно, кулэ ещё кыӵе ке решениос кутыны, что коркаосын, кафеосын кызьы ке ограничить карыны кулэ ужрадэз. И туннэ трос спиртосодержащийёс вузасько, деревняосын особенно. И та бордысен кулэ кыӵе ке предложениос. Комиссиосын эскерем ужпумъёсъя ӵектонъёсты люкалозы 20-тӥ инвожоозь. Соос вылэ пыкиськыса, Кун Кенешлэн президиумез ужан радлык юнматоз. Яке выль кат ӵектос дасялозы, яке интыосысь аскивалтон ёзъёслы соиз яке таиз ужпумъя пайдалыкогес ужаны косыса вазиськон гожтозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Муниципал служащийёс пӧлын оптимизация йылпумъяськоз куарусёнозь. Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс дыръя солэн кулэлыкез эшшо но шӧдӥське. Соин валче бюджет уксё шыръяське, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Со та ужез чакласькыса радъяны косӥз. Тодады вайтомы, кылем сӥзьыл Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв кун но муниципал служащийёсты 15 процентлы кулэстон сярысь пуктӥз. Со ог 300 адями. Элькун министерствоосын воштӥськонъёс ортчытон радын чаклам ужлэн ог люкетэз быдэстэмын ни, чиновникъёс ужоскетъёссылэсь мозмытэмын. Озьы ик кивалтон ёзъёслы висъям интыос но ӧжытгес кельтэмын. Гужем пумозь та уж йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Элькунысь операя но балетъя кун театрысь режиссёр Андрей Гордеев, кун филармониен кивалтӥсь Алексей Фомин, удмурт театрлэн валтӥсь режиссёрез Алексей Ложкин, эстрадая «Камали» нылпи студилэн кивалтӥсез Анатолий Эркишев. Чеберлыко дуннее та азинлыко адямиос нырысь вамышъёссэс лэсьтӥзы элькунысь искусствоосъя нылпи школа-интернатын. 27 ар ӵоже ужатозяз дышетсконни трос гинэ быгатӥсь нылъёсты но пиосты будэтӥз ни. Вуоно крезьгурчиос, суредасьёс, эктӥсьёс но кырӟасьёс вожъяськыса учко школаез йылпумъясьёс шоры. Дышетӥсьёс, воспитательёс но анай-атайёс тулкымъясько. Туннэ татын укмыс классэз быдтӥсьёс понна чузъяськоз берпуметӥ звонок. 11 нылъёс но пиос туэ люкисько искусствоя школаен. И грустно нам, и торжественно, и радостно, и волнительно. Конечно, самых лучших выпускаем. И понятно, что школьные годы у них закончились, детство закончилось, но мы знаем, что они придут снова к нам. Они придут в наше искусство, они придут в нашу отрасль, в Удмуртию. И поэтому готовим для себя. Кто-то придёт, может быть, к нам работать в школу, кто-то придёт, может быть, и министром будет. Почему бы нет, да? Дети коренной национальности. Бадӟым улон сюресэ потэменызы ӟечкыланы школа-интернатэ вуылӥз культурая но туризмъя министр. Со пусйиз, искусство но культура удыслы быгатӥсь адямиосты дасянын дышетӥсьёслэсь но воспитательёслэсь бадӟым уж нуэмзэс. профессиональной артист, музыкант луон понна соос татын быгатонлык басьто. Соин ик тӥни мон шуысал, что профессиональной культуралэн, профессиональной искусстволэн фундаментэн, инъетэз кылдэ тӥни та учреждениын. Татын туж ӟеч профессионалъёс, дышетӥсьёс, кудъёсыз ке вань сюлэмзэс, мылкыдзэс, быгатонлыкзэс понса соосын ужало, и со кужым, со юнме уг быры, со кужым пыре нылпиос пушкы. Школаез йылпумъясьёс пӧлысь куинез басьтӥзы горд диплом. Яна Андреевна Черыгова. Дипломен ӵош пиналъёслы сётӥзы стипендия. Та ӵектосэн потӥз одӥгез благотворительный фонд. Табере котькуд дышетскисьлэн вань луонлыкез тыршемез понна коньдон преми басьтыны. Для нас важно, чтобы оказать поддержку, потому что фонд себя позиционирует как с работой с детьми. И больше того, я скажу, что Республиканская художественная школа является для нас базовым партнёром. Пиналъёс дышетсконзэс азьланьтозы элькунысьтымы крезьгуръя колледжын. Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетын берпуметӥзэ гырлы жингыртон ужрад ортчоз. Та сям-йылол дасо ар пала улэ ни. Егитъёс дышетӥсьёссылы но вань люкаськем калыклы возьмато, кыӵе тодон-валан люканы быгатӥзы соос дышетскон аръёсазы. Туэ ужрад быдӟым улосчимылы Пётр Ильич Чайковскийлы сӥземын луоз. Ми тыршомы возьматыны, вот, Пётр Ильич Чайковский но туала удмурт культура, кызьы соос огенызы герӟаськемын-а, ӧвӧл-а. Но возьматомы куноосмылы но, асьмелы дышетӥсьёсмылы но, студентъёсмылы но, кыӵе быгатӥсесь, тыршисесь студентъёсмы дышетско. И туж оскеммы потэ, сыӵеесь ик абитуриентъёс ми доры лыктозы вуоно арын но. Нош школаез йылпумъясьёс толон нырысетӥ экзамен сётӥзы ни. Огъякун экзамен ортчиз географияя но литературая. Литературая экзамен сётыны мылкыд каризы 694 нылъёс но пиос. Географияя шӧдскымон ӧжытгес, 272 выпускникъёс. Удмуртиын экзамен сётонъя 16 пунктъёс ужазы. Одно ик сётоно экзаменъёс кутскозы 28-тӥ куартолэзе. Соку пиналъёс ӟуч кылъя тодон-валанзэс возьматозы. Математика базовой но профиль люкетъёслэсь луоз. 1-тӥ инвожое ортчонозэ базовойзэ ваньмыз сётыны кулэ луозы. Со 5 баллъем сэзнэтъя дунъяськоз. Нош 4-тӥ инвожое азьланяз дышетсконазы математикаез кутӥсьёс экзамен сётозы. Со 100 баллъем сэзнэтъя дунъяськоз. Экзаменын басьтэм баллъёсын соглаш луымтэос апелляция сётыны быгато. Сое лэсьтоно йылпумъянъёс лэсьтэм дырысен кык арня ӵоже. Туэ гужем Удмуртиын кар сьӧрысь 19 школа бордын ужась 600 пала лагерьёс, озьы ик санаториос, профилакториос пиналъёсты пумитаны дасясько. Мием сямен ик ужалозы профильной сменаос но. Лагерьёс усьтӥськозы культурая ужъюртъёс но спортъя огетъёс бордын. Пиналъёслэсь но егитъёслэсь гужем шутэтскон дырзэс радъян, тазалыксэс юнматон но уже интыян понна пӧртэм бюджетъёсысь но фондъёсысь 200 миллион манет пала коньдон висъямын. Удмуртиын 16 лагерьёс санитар куронъёслы уг тупало. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз Роспотребнадзор. Ӧнерчиос 518 лагерьёсы вуылӥзы, вулэсь ӟечлыксэ эскеризы. Элькунамы ГТО-я декада йылпумъяськиз. Удмуртия сяна, таӵе ик ужрадъёс ортчизы на Россиысь эшшо 60 улосъёсын. Декада улсын ГТО-я гужем фестивальлы дасяськон мынӥз. Со Белгородын гудырикошкон толэзе ортчоз. Декада радын огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы. Нырысь ик ГТО-лэн пайдалыкез но кулэлыкез сярысь калык пӧлын валэктон уж нуиськиз. Со сяна, Белгородын ортчоно фестивальлы Удмуртилэсь огазеям командазы кылдытӥзы. Отчы кутӥзы тужгес но устооссэ 10–15 аресъем тямыс нылъёсты но пиосты. Озьы ик ГТО-ез сётон интыослэсь ӟечлыксэс эскерон мынӥз. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналды чакламдыя мед ортчоз.